Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymr aqyawf sarkaq paqlaq luf-awr, yawhaiq yawdoer deuq yaqlar luf le. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr yawq, yawhaiq yawdoer baqdeuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq-eu daefzir gardanr coeni, muiq-eu jaq-eu daefzir pyeufni, Miqyaer-euq dawq maqsar nya, tsawrtae hawr yawq, yawhaiq yawdoer baqdeuq nae taqbi uvlanr lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, zaqguq aryamq, muiq-eu shawr-eu daefzir bipyeuf lawr. Zaqguq deuq-or, zaqguq aryamq, poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Poeqsawr lawqbawr daefzir bipyeuf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Baoq-anr taf-euq lafsawq deuq-eu garkawv mae. Baoq-anr taf-eu lafsawq heu-aq, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr ymq-awr, Miqyaer-euq baoq bidov lar-eu mae. Baoq-anr taf-eu lafsawq-aq, heudeuq mae. Tiqjeq-aq, jan-iq-eu nuima, nyiq jeq tiqjeq-aq, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu, smr jeq tiqjeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu heudeuq-aq, Baoq-anr taf-eu lafsawq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq ymq-eu lafsawq hawr-eu nuinoeq-anr taf-eu lafsawq deuq khawf, Baoq-anr taf-eu lafsawq ymq ngae, tiqjeq tirjeq-anr ghoe-awr, tiqjeq tirjeq-anr taf-eu mae. Yawbae jeq-aq, Jan-iq-eu nuima mae. Jan-iq-eu lafsawq heu-aq, tiqjeqpaq keuvle-awr, tiqjeqpaq-anr tanqpuq-awr, yamr-eu yajanr-eu gar tafler-eu mae. Teumirnae, tiqjeq-aq, aqjox-aer ya-euq nuinoeq-anr taf-eu lafsawq deuq toeqmaeq naeqlaf ngae, nuima khaqduq ni taq-awr, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr mrdov ghae-awr, mrpyeuf nyani bifnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mrdov shardov nya-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-iq-eu nuima lafsawq heu-aq, myaqmyaq ni khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu lafsawq hawr-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu lafsawq-anr yawkhav khav-aer taf-eu mae. Jan-iq-eu nuima lafsawq mrdov shardov laf-eu jeq-aq, tiqpov tiqnav nuima khaqduq ni ghae gar nae siqlar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 43, yawhuiq 11 yawnyir 43-anr hawsher, Laqzaqlur shir-awr duqpanq-euq oeqnan byanlar-euq Sanqpaq Yeqsur, Laqzaqlur-euq lmqbymr-anr yawf-awr, Laqzaqlur-or, dovle-awq laer yawkhav-aer gur-eu mae. Laqzaqlur dovle-euq mae. Lmqbymr-anr nae ghofdaef lar-euq mae. Khoergar hawluf-eu deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aqyawf-anr lanrcuf taq-euq mawrtawv saqpar-anr puirjae naeq-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, heugar yamawr-euq tsawrhaq ghawqmyani, Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer nga laer yawqha-euq myavnuiv nae yamawr-awr, ghawqmya ghaq janlar-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, khoer zir-anr jawr dzeur laf-eu deuq maqaer, nymq-mr-euq zir-anr jawrluf-eu deuq khawf tiqkawv mae. Myav-anr maqmawr, laf-anr maqya nar, aqcawq aqjeq laer janaeq khawf, naqbawr-anr gaqler gar maqdur-a. Aerkhawf, yawqha-euq myavnuiv nae yamawr-awr, yawqha-euq aqlaf nae yatoeq keuv-euq nar, aerlawr khawr ngaq tawr, nawr aer-eu lof-aer ngeur nga laer, khoerngae hawr-eu yatanq puq-awr jannya-eu taefmae. Yeqsur naeq-aer jawr haw-euq zaqlanr deuq khawf tiqkawv mae. Khavjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, zanqler paq-aer ghae-eu jeq, bisiq bimawr-eu jeq-anr ghawqmya pov yatanq puq-awr, ngaq-euq Sanqpaq-aq, aqdir Miqyaer pyeuf-eu nga laer, khoerngae hawr-eu nuijan iqlar-euq taefmae. Maqkuv yawhuiq 4 yawnyir 39, yawhuiq 4 yawnyir 39-anr tiqpov hawsher. Uqcif uqtaw paw tiqnan-aq, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqdui lan nuibaq paw caevler kar-eu laer cawq-awr, lanq-anr jiqler-awr irluf ngae, jaqpyuq ni jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv yawkhav-aer dzaelar-awr, lawqnuiv-ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Teu yamq-anr Yeqsur lawq-euq narkhan paw yufkhav taq-eu gar lavnoeq-ir-awr, Saqlaq-or, ngamaf shirjir-eu keuvlar-euq nawq-anr khanq maqlanr nya lor laer aernaeq-eu mae. Zaqlanr deuq-aq, aqdui-aq, yashir jir gar keuvler-euq nga laer noeq-awr guvshaef taq-euq mae. Cawba nya-eu ghaq aqdui naeq-aer jawr mae laer maqsiq duq-a. Teumirnae, Saqlaq-or, ngamaf shirjir-eu keuvlar-euq nga laer taef-aer aer-eu mae. Yeqsur turlar-awr, jaqlaer-anr naqler-awr, ciqcurni jawr-awq. Irluv dzae-eu garkhawf naqler-awq laer aernaeq ngae, jaqlaer khawf maqbaw, irluv khawf maqdzae ni, ciqcur savni naqler jir-euq mae. Jaqlaer baw-eu khawr-eu irluv dzae-eu naqler jir-awr, ciqcurni pyeuf jir ngae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae teunav nav-aer guv-eu nya? Jan-eu nuima maqanr te siq lor laer narhaq naeq-eu mae. Zaqlanr deuq jaqlaer baw-eu khawr-eu irluv dzae-eu naqler ngae, ngamaf maqya shirni naqler nga laer laqkhaq maqcaer-a. Aqjeq mirnae aernar, jaqlaer khawr-eu irluv naqbawr maqtsof-eu gar aqjox-aer aqyawf-euq dawq narhaq nya-eu nga. Tsawrhaq teughaq aqjeq nga laer Yeqsur-anr par guv dzaeqlar-euq mae. Zaqlanr deuq teulof-aer ghawqmya jeq-anr yatanq puq yatanq mawr-awr nae hawr-eu, Yeqsur-aq, Miqyaer lawhawr nga laer nuijan iqlar-euq mae. Smr jeq tiqjeq, nuima khaqduq ni anr-eu mawrlar-euq mae. Jan-iq-eu nuima lafsawq heu khmq ya-euq nar, khaqduq ni ghae-eu dawq ngaeqdov laf-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 21 yawnyir 19, yawhuiq 21 yawnyir 19-anr hawsher, Sanqpaq Yeqsur siqguq maqseur arbawr-anr aqjox-aer aernaeq-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshawq tiqshawq-aq, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer Beqtaqnir pu-anr nae dovle-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf-eu garpaer garma gardzer siqguq maqseur arbawr tiq bawr daef-eu mawr-awr haw-ir ngae, arsiq maqsiq ni arpaf taef-aer maerluf gar yamawr-euq mae. Teumirnae, Yeqsur siqguq maqsheur arbawr khoerbawr-anr aq jov-aer aernaeq-eu nga. Iqnan taf nar, nawr arsiq taqpar siqle de laer aernaeq-awr dovle-euq mae. Dawq khoerdawq-anr zaqlanr deuq khawf yagaq-euq mae. Yawqshawq yawq garma khoerkanr-anr par oe ngae, siqguq maqsheur arbawr khoerbawr bawrgur gur-ir-awr jav gar yamawr-euq mae. Zaqlanr deuq zanqler-awr, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Saqlaq-or, mirnan nawqnae yaqkhaer yaq-euq siqguq maqsheur arbawr teubawr nyoeq-ir kov-ir-euq nga. Teunav nav-aer aq jov-aer kawr-eu nga laer aer gar, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, zifdan ni jan-euq nar, ngaq nae siqguq maqsheur arbawr heubawr-anr janrnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf janrnaeq nya taef-a laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf, Yeqsur lof-aer durni, bisiq bimawr-eu jeq khawr-eu khaqjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq janrnya mae, mrnya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 5 yawnyir 1 hawr 11, yawhuiq 5 yawnyir 1 hawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Heu-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav aqnyaf dzer yaq-anr aernaeq-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Aqcawq gamqnaeq damqnaeq gar aqyawf nyaf dzer yaq khawf mawr-awr, gamqnaeq damqnaeq mawf-eu mirnae, mirtsaq tiqcanr anq-awr khoer-eu lafkhoer aqyawf nyaf dzer yaq bawqdzaq-awr arcuiv yurdov taq yaq-awr, ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurtaq lar-euq gar Beqtuvluv aernaeq-eu, Aqnaqnir-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu maqaer, mirtsaq anq-eu arpoeq arcuiv yurdov taq yaq-eu maqaer, nawr teulof-aer jawrmawf-eu nuima tiqbyan ni anrlarni, aqjeq mirnae naef Saqdaq nae nawq-anr binoeq dovlar taq-a. Mirtsaq khoer anq khawf maqanq khawf, nawq-euq mirtsaq nawq-euq myawq maqngeur lor. Anq-awr ya-eu pyur khawf nawq-euq pyur maqngeur lor. Nawr teulof-aer janr-eu laer aq jov-aer noeqdov khmq-eu nya. Nawr tsawrhaqzaq-anr jaqmyawf myawf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae laer aernaeq ngae, Aqnaqnir dawq teudawq-anr yagaq ngae, coqdzae ghae-awr shircaev shaw-euq mae. Khoernar, yaqguq deuq uvlar-awr, Aqnaqnir-euq ghawrmawr-anr mawrtawv tawv-awr duqpanq ir-euq mae. Naqliq smr laf aerghaqni byanlar ngae, miqzaq ghaq khawf par urlar-eu mae. Uqshoe aq jov-aer pyeuflar-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq shir-awr, aqcawq nae duqpanq ir-euq aqyawf tiqpawf-iq maqya siq-a. Aqnaqnir-euq miqzaq Saqpirlav urkeuv lar ngae, ghaqkhaer Beqtuvluv Aqnaqnir-euq miqzaq Saqpirlav-anr khawf, nawnyaf dzerzaq nae mirtsaq anq ya-euq arpoeq heumya taef ma lor laer narhaq ngae, Ngeurma, heumya taef-a laer aerkhof naeq-eu mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf-anr khawf aernaeq-eu, Nawnyaf dzerzaq, aqjeq mirnae nuima tiqsiq-anr taef-aer taq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-anr lawqhaw te. Khaeq, aqcawq nawq-euq khaqdzerzaq-anr duqpanq ir-euq deuq, nymq-mr ghovkhaeq-anr ghof urlar luf mae. Aqyawfmaf nawq-anr khawf bafdov ghae taef-a laer aernaeq ngae, dawq khoerdawq-anr miqzaq ghaq khawf yagaq ngae, tiqpov taef-aer ghaqkhaer Beqtuvluv-euq aqkuir dawqpae coqlanr ghae-awr shircaev shaw-euq mae. Aqnaqnir-anr duqpanq ir-eu deuq ghofkeuv lar-awr, irkanr-anr ghof urlar ngae, Aqnaqnir-euq miqzaq Saqpirlav ghaq khawf shirtaq-euq gar gar yamawr-euq mae. Aqyawf-anr khawf bafdov ghae-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq dawqpae duqpanq ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer pyeuflar-eu gar Kalizaq armur murlan ni maqaer, garkawv khoer kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf guv duidui ir-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nuima povpov lavlav-aer maqghae ni jan-eu nuima iqnar, nawmaf khawf mrnya janrnya taef-a laer aernaeq-eu lof-aer, ghaqkhaer deuq hawr-eu Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf, khaqjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq ghawqmyani mr maeq sar maeq-awr janrmaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 10 hawr-eu 11, yawhuiq 13 yawnyir 10 hawr 11-anr keuvni hawsher. Heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae naef ur-eu Erlurma-anr naef taedov naeq-euq mae. Erlurma laer aer-eu dawqtsuif-aq, mawqloq nya-eu ghaq laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv mawqloq loq nya-eu Erlurma-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-eu yaq-or, nawr-aq, jaqmyawf myawf-eu hawr-eu yawhaiq jeq tiqbyan ni anr-eu nga. Yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr khawf lavcawv mawf duidui-eu ghaq khawf ngeur nga. Sanqpaq Miqyaer-euq garma yawdawr deuq-anr lavghof-eu laer Nawr maqnaqni janrluf te lor. Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer-euq baoq nawq-euq khoertav keuvle taef-a. Nawr myavbaef baef-ir-awr tiqceq tiq lawr nanrma-anr maqya mawrni yashaq taef-a laer aernaeq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv khoerlof-aer aernaeq ghaq ngae, tiqpov taef-aer jeqtmq lof-aer dur-eu yancuini ghae-eu jeq aqyawf-euq khoertav keuvle-awr, tiqjeq-anr-iq maqmawr nya-aer myavbaef baef-ir shaw-euq mae. Khoermirnae, Erlurma aqyawf-anr bisheuqghae-eu gharduq aqyawf aqcawq-anr povluf mae. Nuima khaqduq ni anr-eu mawrlar-eu mae. Jan-iq-eu nuima lafsawq heu hmq-aq, ghaqkhaer Pawrluv khawf yataq-euq mae. Heu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17 yawnyir 32, yawhuiq 17 yawnyir 32-anr hawsher. Daqbir khawf nuima khaqduq ni jan-iq-eu nuima lafsawq heu hmq anr-eu mae. Nuima khaqduq ni Gawrliryav-anr aernaeq-eu mawrlar-eu mae. Daqbir aqyawf-euq sanqpaq Sawrluv-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, Pirlirtiv tsawrhaq khoerghaq-anr tiq ghaq-iq guvkhar ya-eu maqloq-ar. Ngar aqyawf-anr deuvcae cae ler ma. Sawrluv aer-eu, Nawr aqjox-aer janr-awr aqyawf-anr deuvcae cae nya nmr. Nawr-aq, aqli yaqguq taef nga siq. Aqyawf-aq, guirdeuv myanrlaf-euq yaer tiq ghaq mae. Nawr aqyawf-anr aqjox-aer deuvcae cae ler nya-eu laer noeq te laer aernaeq-eu mae. Daqbir aer-eu, Sanqpaq-or, ngar-aq, ngaq Da-euq yawrdeuq-anr bosav khawpir-eu tiq ghaq ma. Arlaqjaqshir khawr-eu khaqkhmr deuq yawryaf bafjaq lar ngae, ngar caw tae ghae-awr cae-ir-eu lafkhoer, yawryaf-anr kakhof-eu ma. Arlaqjaqshir khawr-eu khaqkhmr deuq ngaq-anr caelar nar, ngar kuqbyanq-anr cuvtaeq-awr diqsaef-eu ma. Ngar arlaqjaqshir khawr-eu khaqkhmr deuq-anr saef-eu lof-aer, ngar aqyawf-anr saef nya ma. Narhaq sher, aqyawf yawqnan navluf aqdui-anr aqyawf-anr guirdeuv lar-awq laer gurgur-aer lmqlmq-aer daefluf mae. Miqyaer-euq guirmaf pyeuf-eu aqdui-anr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu lawrkiq yaq pyeuf-eu Pirlirtiv tsawrhaq teughaq-anr khawf, ngar arlaqjaqshir khawr-eu khaqkhmr-anr janrnaeq-eu lof-aer janrnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Daqbir tsaf oeq yur-awr khaqlo ghov-awr, nuima khaqduq ni guv-eu nuima tiqpawf-iq maqanr ni, Pirlirtiv-euq guirmaf dawqpae le-awr, Gawrliryav-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, ganqganq yaq ganqma baf-awr, micaer saf-awr ngaq-anr deuvlar-eu laer nawr lar-eu nga la? Aerkhawf, ngar-aq, nawr lmqluf-eu Irsaqleqlav guirmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmawr nae nawq-anr guirdeuv lar-euq ma. Ngaq-euq aqlaf-anr micaer khawf maqanr, ganq khawf maqanr. Aerkhawf, iqnan-aq, nawq-euq ghawrmawr Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf taef-a. Ngar nawq-anr deuvghaq-awr, ngar nawq-euq uqduq tovcaev ma. Khoernar, Pirlirtiv yaer deuq-euq shaqjir arjir deuq khawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr ngar bidzaq ma laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Daqbir aer-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq naeq-aer Miqyaer jawr-eu garkawv mirkhanq dawqtawvluf yasiq taef-a. Khoeruqtaf, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr kakhof-eu gharduq, ganq khawr-eu micaer-anr maqghoe-eu garkawv heu, heugar jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yasiq yamawr duq taef-a. Aqyawf-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, nawmaf dawqtawvluf-anr ngamaf-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf taef-a laer, nuima zifdan ni khaqduq ni taq-awr, Gawrliryav-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, Gawrliryav Daqbir jawr-eu dawqpae jiv pae le luf mae. Pirlirtiv guirmaf guirdaq daqtaq-euq pawnae Gawrliryav larluf gar Daqbir coeqghae-awr, aqyawf-euq paertanr-anr anr-eu khaqlo tiqsiq beuqdov-awr, tsaq oeq nae Gawrliryav-anr beuv-euq mae. Khaqlo khoersiq Gawrliryav-euq narkhawr nyiq pav-aer yawler-awr, uqduq khmq beupaef-euq mirnae, Gawrliryav mirtsa moq jav-aer coqdzae ghae-awr ga gar, Daqbir caev ghae-awr, Gawrliryav safluf-eu micaer ghawrdov-awr, aqyawf-euq khoertav nawqtaeq-awr uqduq tovcaev-euq mae. Daqbir micaer maqymq-aer tsaq oeq khawr-eu khaqlo lo yaq nae taef-aer Gawrliryav-anr saef-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqbir-anr khawf nar, arnavni nuima khaq-eu nga. Jan-eu jeq baqdanae jan-eu lafkhoer ghaqler-eu jeq mawrlar-eu mae. Nuijan if-eu lafkhoer nuikhaq nuicaev anr nar ghaqler nya mae. Heu-aq, jan if-eu nuima lafsawq mae. Yuifnyir cawqdeuq-or, Miqyaer lafkhoer tiqpaeq zaq pyeuf-awr tiqmaer nmr taef ma. Tiqdaq zaq pyeuf-awr tiqgar tafler, tiqghaq tirghaq nuigaq bikar beular. Tsawrhaq pyeuf mirnae ghaqbav jeq jav taef-a. Maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, ghaqbav-eu jeq anr taq hawr, ghaqbav-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daeqkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae ghaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Tsawrhaq pyeuf mirnae ghaqbav jeq jav mir-a taq, maqtsaq-eu gar taef nawr hawtsov-awr nae daef nar, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni maqmr nya. Miqyaer gharduq yawshaef maqpyeuf nya. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, ghaqbav-eu jeq anr taq hawr, ghaqbav-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daeqkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae ghaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Gaq-eu cawq yuifnyir deuq-or, ghaqbav-eu jeq anr taq hawr, ghaqbav-eu jeq nar maeqnaeq-awr, maqlaeq ir ghaq maqjawr, maqmuiq-eu jeq mr-eu tiqpov, yawmuiq jeq nae daeqkaq-awr, aertaq-euq Miqyaer dawqkawq, ghoegaq-eu jeq nae ghaq yawr, Miqyaer nuima tsaq mae. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr sar nar, daefzir heu hmq bosav khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor, siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor, siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coer laeq de. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor, siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coer laeq de. Taq coer laeq de. Nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coer le lor, siqbuir lanma-anr nawr coer le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coer laeq de. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.